Aql-aɣ tmeɣra-agi n la fin n les cours n warraw-nwen, les cours n tmaziɣt di Repentigny. Tessnem iselmaden n warraw-nwen, wagi d Mass Ǧamal. Fati, elle a toujours été d'un grand apport i l'école, elle a toujours été là, ma d neḥwiǧ. Nekkini, je suis pas enseignante, mais ttɛawaneɣ aussi arrac-nwen à faire des petits jeux pour leur faire aimer taqbaylit, au lieu que ce soit juste un cours magistral et tout, donc pour les aider à aimer le cours. Mass Muḥend d aselmad n tmaziɣt, donc netta i yesɣarayen imecṭaḥ. Tameɣra ad tili d tafessast, nesɛa ahil d amecṭuḥ, snat tuɣac n inelmaden imecṭaḥ n Mass Muḥend, akked yiwet n tezlit imeqqranen, ad ten-id-yakumpanyyi Mass Muḥend s tgiṭart. Yebbeḥbeḥ, mais Iwet-iyi waḍu, zemreɣ ad hedreɣ. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli ciṭuḥ kan amecwar ameẓyan i d-nelḥa, meɛna arrac aṭas i ḥefḍen, nekkini d acu yesferḥen, c'est que yeɛǧeb-asen lḥal. Walaɣ-ten bɣan ad ḥefḍen taqbaylit. Aṭas i ḥefḍen, yernu mačči kan di snat swayeɛ, deg wass n ssebt i xeddmen, u ttnadin ula deg uxxam akked imawlan-nsen, ttawin-d ayen nniḍen. Ihi, azul fell-awen d ameqqran. Nekkini ad wen-d-iniɣ, usmeɣ seg warrac-agi imecṭaḥ i nesseɣray, axaṭer amkan i ṭṭfen, nekkini ṭṭfeɣ-t asmi sɛiɣ 25 sna. Dagi di Bab Zzewwar, reggleɣ si lbiru n l'architecture, ttruḥuɣ ad ɣreɣ tamaziɣt ar Racid Ɛellic, ad s-yeɛfu Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi. Nekkini mi sɛiɣ 25 sna i ṭṭfeɣ amkan am wigi warrac-agi n 6 snin i yeṭṭfen amkan. F annect-agi usmeɣ u ferḥeɣ aṭas. Ça veut dire belli comme quoi nexdem amecwar ameqqran, imi i d-nusa si 25 sna, 4 snin, 5 snin. Wagi i d lferḥ ameqqran inu. Xaṭer tura, mačči d lfolklor, tura d tira. Tira-nni d tidet ṣṣeḥ. Ha-t-an d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Ad d-iniɣ kan tanemmirt i akk imawlan i d-ittawin arraw-nsen ad ɣren. Ncallah ad d-uɣalen qabel. D aya. Pour là, mettez-le comme ça entre vous deux, vous chantez toutes les deux. Azul fell-awen, de toute façon, s lferḥ d ameqqran ass-agi i d-nemlal daki. Tanemmirt i warrac i d-yettruḥun qqaren tamaziɣt, akken t-id-yenna Ǧamal, ils ont une chance que nekkni asmi nella di Lezzayer ur tt-nesɛi ara, nini ils ont cette chance ad ɣren tamaziɣt. Tanemmirt i Cwiqat, Zayda, Muḥend, Ǧamal, i Faḍma. Tura nekkni ad as-nerr tajmilt i Cwiqat-agi. On va leur remettre des petites attestations de reconnaissance parce que, il faut le souligner, ils ont mené toute une année bénévolement. Ur wwin duru sɣur-neɣ, ils l'ont fait par conviction. C'est un acte militant qu'on doit souligner pour ces enseignants. Pour cela, nekkni nhegga-asen des petits cadres de reconnaissance et on va leur dire, ad as-nerr tajmilt par ces cadres-là. Tura ad ssiwleɣ i Mehdi Ḥacad, ad s-yefk le premier cadre i Monsieur Ǧamal, parce que Mehdi, am akken teẓram, yella d aselway, c'est-à-dire, n tdukla, s l'équipe-nni taqdimt que l'association ixedmen les cours-agi, et puis ad as-t-yefk i Monsieur Ǧamal. Ǧamal, il est où ? Aya Ǧamal, ad k-t-id-il va te remettre Mehdi. Azul Anayis. Azul. Tzemreḍ ad aɣ-d-taruḍ akka ciṭuḥ s tfinaɣ? Acu i ɣ-d-turiḍ tura Anayis akka s tfinaɣ? Azul fell-awen akken ma tellam. Nekkini s timmad-iw ad t-hduɣ i win i yi-rran tissegnit n tmaziɣt, Maɛṭub Lwennas. Atan le 24-agi ad s-nexdem amulli-ines. Netta i yi-rran, xaṭer luleɣ di Lezzayer zik, eh ben, netta i yi-rran tissegnit-agi n tmaziɣt. Lukan mačči d netta, amar ahat ass-agi nekkini uɣaleɣ d aɛrab. Ihi, semmaɣ-as asmi i t-nɣan, un petit texte, ad twalim la force n tmaziɣt. Xas acḥal u acḥal i yecnan. Ma teslem i le texte-agi, ad s-tinim amek akka taqbaylit elle est aussi puissante. Nniɣ-as, a tasa ur srugmut, asirem izzuzuf tagut. Yiwwas imcumen ad d-beggsen iles-iw i wakken ad t-azun. Deg uzgen n wass ara d-awḍen, iɣes-iw deg uẓekka ad t-ɣbun. D tin wuɣur qqneɣ i ten-iceɣben, d tin wuɣur qqneɣ i ten-iceɣben, ggullen seg-s ad iyi-mḥun. Lehdur-nsen d tiytiwin, mačči d ameslay s wawal. Am debbuz n tyekkin mi ara imeḥq ajeɣlal, gar ifassen-nsen win yeɣlin, ad t-rren seg yimehbal. Ad d-yas yitbir amellal, deg yigenni ara d-yefferfer. Si lqebs-is mi ara d-yerwel, ad d-yas ɣur-i ad yi-iẓer. Ass-n abrid a wen-t-imel, ar tlelli ad ken-izzuɣer, ar tlelli ad ken-izzuɣer. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Nekk lukan ttafeɣ Caɛban, lukan daki yella Caɛban d yiwen umeddakel-nneɣ i yefkan aṭas n lweqt-is akken les cours n tmaziɣt ad ilin daki di Repentigny. Malheureusement Caɛban ur d-iruḥ ara, yeṭṭef-it ccɣel. Pour cela, ad ssiwleɣ i yiwen, ula netta iqeddec aṭas, waki d gma-nneɣ Ɛebdeslam. Anida d Ɛebdeslam? Efk-as lkadr i Zayda, i Massa Zayda, ncekker aṭas, aṭas. Zayda, juste pour souligner, c'est un engagement familial. Am nettat am Muḥend, ǧǧan axxam-nsen akken ad fken tamaziɣt i wiyaḍ. Voilà. Tanemmirt. Ad nefk awal i Zayda. Donc, oui, je l'ai fait bénévolement et je l'ai fait avec mon cœur. On l'a fait avec notre cœur. L'année prochaine, ur ttiliɣ ara. Par contre, chaque fois que vous avez besoin de moi, je pourrai venir pour animer des ateliers ou faire une chorale ou n'importe quoi. Donc, je suis disponible pour ça. Tanemmirt a Zayda. Ad siwleɣ i uselmad bu tlata, waki d Muḥend. Ad siwleɣ i yiwen daɣen iqeddec aṭas, aṭas, iqeddec aṭas, aṭas, waki d Murad. Il est où Murad? Murad, argaz n Naɛima. Efk-as lkadr i Muḥend. Waẓa, ma d Ɛebdeslam, ama d Murad, ur k-iqeddcen aṭas, yiwwas tamaziɣt, aselmed n tmaziɣt. Et voilà. Teṭṭfeḍ une photo, ma tebɣa. Ad sen-iniɣ i ccwixat n tmaziɣt, ur ttagadet ara, tesɛam syndicat daki. Ayen i ken-ixuṣṣen d netta ad ken-id-ifandin. Ad ssiwleɣ i Naɛima. Naɛima, ad as-rreɣ tajmilt tameqqrant, parce que tout le travail-agi, les attestations, d nettat i t-id-ixeddmen. Mala bikum ad s-tseffqem mliḥ, mliḥ. En plus, elle le fait avec perfection. Voilà. Azul fell-ak a Muḥend, Muḥend Belmadi. Azul a Lmehdi. Aql-aɣ newweḍ-d ar taggara useggas aɣurbiz, dagini deg uɣerbaz Leqbayel n Repentigny. Muḥend d aselmad. Tecmeḍ tesselmadeḍ aseggas-agi dagi di Repentigny. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tura tajmilt ilaq ad tuɣal di tazwara i warbaɛ-agi yesbedden tadukli-agi. Xaṭer lukan ur telli ara tdukli-agi, tili ur yettili ara uɣerbaz-agi. Tura nekkini ɛawneɣ s wayen ur zemreɣ. D annect-agi s wayes i zemreɣ, slemdeɣ imecṭaḥ, axaṭer ad ḥefḍen, llan wid ur nessin ara taqbaylit. Wagi d lɛib i nesɛa dagi Leqbayel di Québec, gar-aneɣ kan i d-yeḍra wannect-agi. Tikwal ad tafeḍ arrac ur ssinen ara taqbaylit. Ttasen-d akka, ttruḥun-d ad ḥefḍen taqbaylit, ad mlilen akk warrac nniḍen, ad nehder taqbaylit.